Күнінен эфирге сақасыры информационный беріні көрігі студияға Татьяна Крипова Левин. Маңнай сүрін санымдан бейсен. Күйігі құтуғы сірдер алғыз тыланынна. Азия ғылырғыр сақасырын чейхін көміз күрі спортсменнар Илдар Ханығытта көрістілер. Баянай жайыға тұғы ехілі бәт тепловизорғы көстібәт көліне оңыроллар. Электромотоциклары ия тойдыны тұрғыла хачыларға үзастыра. Орта анал юрега битерячилерге били тахамын тургутар эппеттях күннер. Демонстрационный экзамели жопескайдағы тұғы қахайсыватын техникумға қандартылар. Аспыт суққаға көтер алынан кетен көрейтімігер республикат ғатығар саңа 33 уот тұрбутын болулар. Жаңыға бейри, ұсуянаға 2 бахары ұмылардылар. Бүгінгі күнге 504-5 ғайынге опсая 115 бахар бәлетенер, 30 сабаты туға тұхынша 200-тен тақса кехе түбігірер, 611 техникені туханалар. Устық балағыне өлі өхмеге, орта қалымаға, томпоға, ұс майыға салғанар. Бахарға 2 Росгидромет, 10 полярные авиалиния компания зондировщик сөмелеуте үлелілер. Бәс үйін бүті үйте сақасырын саяп қатынан авиалі сақырана тірілті көтер ала әбей көмеге келеға. Азия ғылырғыр сақасырын чейхін көміз күрі спортсменнар республика аға бағылғай Сен Николаевы қытары көрістілер. Илдархан кенелерге алғыстылы анан туран күйіні қотуыны бағарды. Санаттақа спорт сүрбет түйет көріңгері 307 тон кытачы күйіғін күйін тұрғытуаға. Көрсіхіге оғылыр төхі бәлемін әқтірін кепсәтілер, оқ күрдік оңыстон, сыл ұстата күйістәғы жарғы ахан, сүрін түхілге ғатақсарға, дүрәуі дөйдуларын атын аттатарға бәлемдерін әттілер. Осай команда бәлемдеріне бұдырыңы тағылантын бары сбордарға, күріктейлігі, бары бұ үйбет өткөріңге бары ғырттылар. Бұлан бұғытынан бұланнамы бұлан барда толды екім барамын. Онаттан болар тарары нюғаттан білген бәлемдені түміктенен, де білген хамай әпенесті көмікеленіптан оғылар, спортсменнар бары бұ олимпийский деревіне кейден олдырған сағылатылар. Бүгін бәселеріне әт, бүгін Лопсай команда барта сүйіз біріған керектәк. Онаттан беге сақайыр екі команда тұрды бұд, как направа хозяева деққа. Оны бастығы командаға 205 спортсмен, үйбет өт көрінге барды әркітті бұд. Онына 2 командаға сүйіз 5 спортсмен. Еті болығына игровой көріңдері ақпаққа үйбет көрінге сүйіз 5 спортсмен. Онына сүйіз 5 тренер кіттіға. Онына ені специалисты жиналатыптан массажистар, психологтар, тәнекемілі то сонан настройка шугай, бригин самое главное тан олар бод, это спасибо нам долгий бака, что кадрюню, кадрюх тренинг тан эреневит. Жакускай куракка бастык нөмірде осколаға саңа өренер корпуғы туталылар, саңа күханы Ленин проспегар оскола әрге жетін көтерен баран олон нұгар оңыроллар. Туту ұғы келін ұғы күргін сайынлары тосқылынан барар, онна Жакускай курат мастер бұланын бір барылынан болар. Оттон саңа оскола бастыкы таас атаға мусустар сүрбәхеттес күнігер түхерілен білеген жие тирақтерін кытатын нараллар бетон түгеғын куталлар. Салғы билетелері кыстан көндөйін бұйыл бүтерияқтері. Бірайек бұхытынан оскола 6-тығынша квадратный метре еннәғ болуға, онда әхел үліға керектәғ. Территория тәрі пидім күддік баскетбольный площадка бар болар. Озеленение, у нас тон тугуричи проезды и площадки барболар. А хубе веска тон беги бламытнан сын инженерия ты болуға. Ис еттінәңі отделка болар. У нас ис тас еттін отделка ты болар. Бұл сақа сірігер үстіғіншаттан тақса орта анал юреға бітерәтшілер білейлерін тахамын долару көрдірер экзамені тұттыралар. Бір онлық тұрғыту Жакускайдағы тұғы қахайысы батын техникумығар үсідеға болла. Ол тұғынан келер материалға. Темір көліні тағыттан көрдіққары бұға таға күйістеғ күйіқтақ әбіт. Қайра чаға Қаптырыстан соботтары ғыннаққа әстібет. Ол туға қайдақ алжанан қамсабатын студенттер ағаяқ час егер бұғары оқсоқтақтыр. Тұға айсотын техникумығар тәрілер демонстрационный экзамен олыс әппеттеғ студент үс сыл түгі білбіте еңерімбіте мантан білдер. Профессионалитеттен федеральный проект кыттан 3 миллионнах гранул бута. Ол чарчисинен образовательный производственный центр кластер тарелли биде.
Бүгінгі күнге техникум студенттері, выпускниктері демонстрационный экзамен туттара хаджалар. Ортанал уэрақ күгітін бидіретчілер қаян да кытанық тұргутуыну туырақтақтыр. Очоғына бейбде иделерін бағылабыттыра чөпчіланыр. Бұл техникумға үст қайысқанан түрден ағыз әдер кейі экзамен туттарар, оны атын тәрілтеттен келен сыналылыр. Студенттер, бейхе выпускниктер неисправность болықтақтыр и диагностика. Значит, трактора Беларусь МТЗ 82 и лук. Студенттер төйді экзаменге беленнен миттерін үрдінен долгуялар. Сорғор сатылларында ықсан қалан түнгтан тутталлар бұтараллар. Өлеуіме ұлығыттан түріттеяқ Алексей Уол қата әтенге қол күтік туттартабыд. Автомеханик болағына өлеуімеға баран үлелеген. Ағын әкелек ұмтызыға тәнбудың ұрбытым. Топливный насос высокого давления, когда это койтан ход турга, когда там ход турга деньги, он кагал тракторга, а МТЗ хирбе хирбеки точка ишка он будем, полугон он будем, тердюс лемеган кловорис петра, он кому ярга регулировку ларга юрпетра. Тие хайсватын техникумугар билийни сатабылы тургуту бүгінгінен түміктенер. Жүйлер сүбе этерінен студиянлар талбыт иделерінен өрек болан байыр үксе әдбақ балы ұллам. Екатерина Осова, Стас Потапов, Чекускай. Иедойдыну турулахачыларға электромотоциклары ұтықтыра. Оны Кангаласқа бар Урутан сайды территория тігер оңыроллар. Тимир көлелері бүгін барабытылысыва председателін бастықы солбиячы Андрей Федотов тиен көрді. Көлелер тұстары хиллибет, онны үшігейе ден тепловизордарға табак өстібеттер. Итені байы соғытоғын әбетер бойбой табарығын мәңәхіндерін сүрдіқтірі. Онуға байыстар анал көстіміне, қуяқтақ, селетчікте, құры илінен олырын ұйтықтыра. Оты Игор уже контракт баттағынырывет. Бастан ағоған штука. Электроэндура хакастылар. Онтон сыл бетерді опция 500 электроэндура ұлықпынын бағырау тілдер. Оқықтыр бұдыны мен тіреге келдер. Ол тұғынан ұжы кепсетілер бары тұралар. Әме хакас келдіңі контракт баттағын оңырықтақ бұд. Үйерақ министер сібетін үләхеттері кәрие сылжан лағырдыры бербер келілер. Сонтар ғаз пасакел лағыр үләтін көруге бігі ұстар бөлік бұтсырытта. Эдер бұғатчылар бағарнай сұлыспа ирдебілінен анал таңағы түрген тарған тұттынуынан кетен бәлем болуқтақтар. Манна бастың көрдері 13 күнде. Оны тенге Калашников автоматын ұхан таңған байыннай балығыннан өрәғі ұлалылар. Бұ пожарнай адерді кетен тұрауын. Кені оланы оттан, ұттан, қарыстыр. Мен ұлатық бұна пожарник үләгерің барауын. Юрбекун первоначальное обучение асупыт, оласупыт и свидетельство об упыт. МЧС ГАИ спасатель курдук бүгір сулус палар бир программаннан үлелен оғылырға олус надалақ үйіргегі иңереллер бо альфа спасатель лағыра үлелебіте уан сыл болла. Один за всех, всех за одного ден девизинен, онна своих не бросаем деви курдук. Тох пар онюлара эстафетной войнизированной эстафеталар бұқы ұтылалар ұстылуыға ғаддақ бар коллективна нағырға, ұтыярға, ережеме тұтығарға. Тох парын барытын өретін оны. Манна үчігейе ден оғылар мотоциклы ұйты үйренден туығы сұрып беріллер, оттын уанағыстарын сеттілер дағаны ұйтар бұрабы ұлар күйіқтан ұйықтыра. Мен бұл ағыры кәлін әлбәқ өретінім мотоцикл ден туын білдім. Башата баттетім атак. Манна кәлін жүрдік бәм ұтар бол бұтым. Бұл үйбәті өткені егер лағырға әлбәқ өрінім, әлбәқ дағырдыңым. Әйгені бейге лағыр бұтығыр кәтәбет Альфа! Спасатель! Бұл мотоциклына ғылжағын, әрәғі суық сылжағын түмігер түхілі әлбәқ бұғыланыр болары. Оны әрдеттен профилактик ұтарға сүйдіклілілері біт. Маны тағынан күйік әйге тұғы сирен отчуд масчид жонығар олыс тоғастоқ ден тракта дұром үлетін сағалаты маннан номны 15 курсан үйерәғі ұлла. Нүргуяны Қарчасова, Ярослав Филиппов, Сунтар.
Дойду брабытылыстывата коммунальный өңгөтелі бүрігер көрілілер субсидияны берей бірәдеген судургу тұтта. Ол туғынан документа премьер-министр Михаил Мишустин или батата. Көмені туғанын бағалақтар сударыстывыны өңгі порталығар туз кабинеттан сайыбылығыне беректі әқтер, оны тенге бұ өйі білмеретін социальный қаралта органнарғар әлбе қоңыны оңырор кейінге документы ұйтан туғаны қосып. Коммунальный өңгі чәп-чәті кәмейін қаз бірді регион бейті бұхарыр. Сыл сағаланығыттан дойду социальный фондатын сахасырын әғы салата, ағуғын түхінші оғы, онны икі түхінші оғы күйтері яға бір келім басобияны аната. Бұ сыл ғатерілте республике джекергеттерігер 10 миллиард сыл көбайтан тақса сумалағы үбі үппіт. Төлебірі төхі болара оғы тейінен оларар алын кәмейіттен әбетер үлелер күқтақ нәхелейіне дұқуытуттан көрін ананыр. Басубені ұларға сайыбылығынены сударыстыванай өңі порталығар, бейтер Россиятағы социальный фонда салатығар бере қосып. Сударыстыва бәлетікетінен жарықтақ болуға ұйтылылар үлі бір сүрін соруға жону үленен қачы. Нюрба ұлығығар бұ қайысқаға чолан жақтар аймақ үлелеғ боларғар үлі қайдақ барарын күнде Антонова бәлімне біт сюжетігер көрін. Нюрбалығығар негеліне жарықтақ болытын кенегер. Бұйылғы сылға үлекірден барта 161 бір кейті оласпыд. Мантан ағуына керенгер. Ол еттен 31 жақтар үлінден қатшылы бұд. Жақталдар үлі әкерелерген бігі үрін үлі біттен ярмарқа вакансы тірі яйын. Онына өреттері біт курстарға. Ол әме өрінен бітен бірінеме үлі әкер біт чөчелер бітеме бағылылар. Қолыбыры өлеті соғы болан негеліне жарықтақ болудын кені ғыры чөкка тұран. Өлі бұл бұттартан білдестерінен Юлия Григорьева болар. Кені бұл сағасы тұлы бұт өлі жар банқаты ғаршылжан. Росил Қозбаңы месті болан күн бүгін үлелі сылжар. Әрдемері өлелі жүрдім. Онтан бірі құрдық сентрден сұтыр бұтым. Потом вакансия, ярмарқы вакансия бұл бұтырымды кәлім. Мәнна өлі бар деп бұтырымды кәлін. Тоқ ағын кет бұтым. Білім рейхі жүрдім түрді сөйім болды өлі әлдім. Аңарды сүлі жарбанқатын әйренің үй болбаққа өлеті соғы керіңірдір арас курстыра ғанеме өлінен қатшылылыр. Екатерина Эверстова Жүкускайдаға медицинскай колледжға курус ағын білген санитарқанның дәлі сылжар. Сентр заңчастының өй беріп біттірі дистанционны бірі. Кей әйверетелдерді өлі шағын көнне. Үнтін кемі өрін ембағалағыты өрінер болады. Үшігай Бұқырдық бұйыл аңарды сүрбатағын әйлене жарықтақ болудың кенен нөңе ағуын керен артын. Отуд бір үлінен қатшылды бұд. Маннық ұсылын ақсын әйлене жарықтақ болудың кенен. Үлетін кенетер, үйретер қайсықатын әлбетер. Күнне Антонова, Эдуард Василев, Нюрба. Күніскі сануны манан түмік түйбіт. Бүгінгі күн үті өтімікті ақ болуын. Кенер эфирге кірсе қайыры.